Chingrom nang Chethan nang Chingthur nang Kuate PN Ponsi CM Public Interaction amai dilip along kipedopon. Asam mala hinia tour hamren along compensation long bek nang ji puke hangpot. Karbi life abirta kilangwer arab do anaphan sitami nilihin pen kardom nang pajur ikla kardom pini arnikang samabirta along pen nili samireng mirti mongpi totang te pini arnikang samabirta angton pen arjuponik tha thang ni phai troxy bhomta arni lakha inkorapho nilip constituency chokihola veterinary adung along Karbi Anglong Autonomous Council KAAC pen Chingrom nang Chethan nang Chingthur nang Kuate PN Ponsi CM Public Interaction amai kipedopon. Labang so amai laki jasamet radatum pen kachingki kacethan alam kacipacoy ci aphansi KAAC pen pathikpon. Karbi Anglong arlu along inkoira trok constituency do laso angbong constituency tin along sitami rat pen kachingki kacethan amai pemansi nilip along kopi pi kachingthur amo nang leloma lapen kopi pisi nilip arat kiduk kisung pen kejok thekji ma alam hei hui chethan chimungpo lapen KAAC CM Dr. Tuliram Rongha mate tim Karbi Anglong pen nilip arat aphan longle pata kipi ponji aphan tower me lang kiso kiun e sekachelang ahem sub center pen chenglok ason kiduk kisung pen kipajok ji nilip ahawar aphan kapaching thur ji aphan lamchak jipi teka nilip and progesterone report Karbi life tum pinpura nangepi lahaya puta kapicun ji aphan sinil tum Karbi Anglong Autonomous Council CM lok EM ke doan MEC ke doan la pen ke secretary la pen officers ke doan dadak bang pensi la rara tum la nanga chuning ria teng pen kapicun ji aphan sinil tum bori pon po la sopartisi lam ka chepechoy amai si bipon la pen Karbi Anglong Autonomous Council pen sila ke thik pon la ke political party amai kali la bangke lam ka chepechoy la pen ka chiki ke jethan pen koson si sayang deng ke doan kisung giduka kisunga sayang deng an ka picun ponjima la soput haksi rat pen kacepacoy degree college bang ke men ke piune sitamen tum state government pen jiki than dame la bang ke bo piju pen tiklo la men ke the da college bang ke dor baguri da do la pen ke deopani da do la si ako bukajan da do Pasal along tin MEC konsensi ke PP all Assam dame MLA LA konsensi tin ke dakte college sabe lasi mo chingki pen mo chundet pulong del meyong chot lo ke klem ponje pan kai da nitum ke tim Karbi Anglong ke ninghang pikle apen ka pichun je pan da ninghang sita state government ben ang chekroi du nangla lalu pulong te nitum abar side te bi ponje pan bori pon po towar pe ne la hai puthak ta pin pura lo dolo la pen niltum ki un an ke klem ponje pan bori pon po te Karbi Anglong ke na tum ta along area thepik Goa ke itum pen ke phan ke thom lang ni iltum ke the Sikkim pen iltum phani lang ke the la pen Tripura pen iltum the chat lang la si lahai pen pangbang lo polong del tum bang ke state kalilang la sil tum bang ke dak tangka poisa ka dure jo ni pen si sita unan ke claim pon bomlo la pen bori pon bomlo la si ni tu kapre ke scheme center government state government pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council pen apatir pi pon si la ha sang deng ta ke claim pon je phan bori pon na por ke mohat na tum dolo la nil tum ki ke claim pon je phan bori pon po pinpura lo nang pilo la so pinpura lo nang pia teng pe aprang la men li lamchak pilo dak mama thesu dak thesu meo thesu klim nang yi pulo dak local MNC alias nang pia teng pen bang surinar ke ba family tum phan thesu klima ke joy pen pipon non tame dadak kachutiki tum pin jang kenang sot aklim kenang yi plong te akijoy pen council pen ki pipon ji phan deng pon Nizam Karbi Anglong hamren arong supialong Assam mala hini atowar kewan penapot ongdung ahem tunatum along lesita kanahok dundolo bonsita compensation long ledet penapot hadak aradatum pen ningkang samsi chepakla lapen jongsi compensation pipe punote longle khajana nat pensi pipo pusi longle ki pidunbek ahem puatum pen
Dr. Tuliram Ronghangaphan Karju Pedopon. Lapen jong si compensation pipe pulote suarlo atempen chesong ponji kusi lamthi chipaklam pono. News Desk report Karbidan. Pik kubia rong do ola pen hingpia dor kisu ke suarong do pik la pen adakta botol bras sarong pik atu misila daka uthai la sinili e along leta la heno ajar suba ne ni li he mi pia munit engke non la haya long le khajuna ka titu nang i janai ko nat penoman ke kubia rong pala sodak do pik ho na rikoi ta rong phi do la sodak hingpita dami dami hingpia rong engke ahem phuke do hosike ete kang hingpi ekdom pura dak inten ceng apotmen avi pino la sisa jat pen setan nang li nang ni kang king so pen na composition ke ni tuma phan pivek nang i busin nang chun ning rilo nang li nili tumapulo apay lo la sinang li bangke nili tumphat asap sap sta meje ni tumphat jeno tumalong le phelang kana hok tumphat nang chima thane ngasin tum sapimar je tharve ke dog pen je dek corona bujar an sapimar tum ke khoi thek thela pen tum ke tuar ke bonlo nili tumphat ajat responsible lo si NA lo te nili tumbangke ni tumbangke tuar kana khalo tum ke हमरेन अतवार किवन अजो ने पेन इली तुम कान ने इली तुम दम थरु कान ने इली तुम नॉन के दो कुसुम लोंगे पिलान के दाम इली तो नान लासी सी तो आके सेनी को बांगे हो कलांग नो लाको तो लोगन स्टा में इली तुम आकुती कान ने के दाम कान लोंग लेने के दाम नी लोंग ले लोकता चिरी हिनी के दाम थैलो लान पुअम ताना तुम लांग नो लाना लोंग लेन तानी तुम दा कॉम्पिटिशन यों सिंगी तो फान asap bang na tum konsil pe nang tum sem ye me tum pe nang tum nang ma tha so na we polo dang te lang so to war ke ni tum bon check bon nang claim nang ne lo ni tum ke la claim nang ne ke bon check hot long le claim long le ni tum ha ko ke ta la si dam bo wang bom me bom lo he long le abang en ke ni tum ke la ha long le ka tu ko we ke ni tum kuman la ha khayana ke pi bo nang li tum konsila soro mala so khai nang pi pulo te latar isalam chak do nai na tu isalam chak do nai la long le ke dam farman ni tum dolo pulo te na tum nama tha dolo la hai long le farman je pulo te na tu isalam chak do jong salam chak we pulo te li tum ke la hai akam nang klem ye tom phan ni tum ke rat atum pe ni tum ke la hai bon the ni tum ke nang ne wan nang ne la so to wa nang pipon pe det pulo te chỉ xong năng cọp quán sự sẽ căng tùy ăn đen chỉ xong thì năng cọp phụ market pen hadak tharve ke dok are tume san se athema halapu lin chikat pen dongka tu lin chika la sunang hat put atuwar halapu bang ke compensation ps ku people lo dak hamren area bang ke nilitum phanang pipon pe det la dum nilitum bang sentiment mina bang ke people si nang pipon pe det ma mate people si pipon thek the det ma la bang lo min ke ni litum ning tu ka bang ke la lo la si nang pipon pe det pule te ni litum ke an so se kang tu yang ding si ni litum bang che song pon nang kok pu lo pinia mai itu man ke competition pivek nang ji lai lo ni tum ke long le pivek nang po competition nang pipe pulo te di tume tuwa da bon cheki ke ni tum ke ni pe ni tum ke la sarpo da long se da ni tum ke chi song po ni tum ke la long le nang ka pak lon aphan ke ni tum ke khai na long le khai na nang hang long le ni li tum pi ni ni nya duk pik ni li tu ning dupik nili tu ba ko sila so responsible sa dang NA nili tu ko man ya long le joksi kichitan poson de nili tu kanang khain nang chogi bota me nali tu power do ko kuma nili tu malong le phelang nang hutap nang hutpru kedap ni tu mana arju jen tu han rong aso puma ni tu han bangke nang bel hip tarong aso hian janjo silong le ka chichi pate ka chetheng ka chichok puji sitame non ka alang li tum ko sila so do man ka ang song puma nili tum han ke nang bel hip competition ke kipi nang arai tu ma ve to lasi competition e pivek nang nili ke kroi kroi hamren arat phan ke akisung nang piri ni tum phat nang li matha pa me no hamren arat phat nang li phan ko ane nili tum BJP phut na ki pihala su nang li tenge de lo ma nili so char ba krai nili tum nang li phan bhut na ki pi tame pini ani nang nili tum phan ke nang ki ra pohor mu than ta we konsila so nili tum ani kan bang me long le khajana pida tame pini ani ke long le apota ke amoi lo sa be derlo
Kasi Ko cak kaya nak na koi tu nang tuke ni tungge not kaya ni na tum tuke not ni dak tungge. not cot kali lang pini cot kali lang social media pi bom lang Piniar ni kang sama berta ke napuan si kang tonpon iklo do methak mi kurwang thu.